pu speaker ka zo na hi za pathumna star number za pathumna oma za pakwana oma za somna omboka kan minister hian chan the vek thau karinga om vek thawa chan na kha pwd vek ania takhan bin sangal mai sila thain karinga star number za pathumna chu Longtlai West Assembly constituency chunga kumsang nile som nile pathum som nile pali chung khan saski na tho ani em engna nge tho ani lom panina khoimuna tenge na hi tho ani naming tho na mun veng khuale amount nil thayem pathumna tunge contractor tu tenge contractor mingle address pu speaker hi anstar zo om tak ani line he saski hi scheme tharania kum somngan warul le tur ti khania an na tho hi kan bial mi puite point anstar kan zo me chon nam se don lova star ka han zo nga hen chana ro chu sei de in karinga a hiat lan tan po tha pu speaker chu ka zo na ni e kalome member 10 kan share du kan zo te chuan in tla sun turon hlei ne maro chu zonga za khan chang thei lo palan I point in se thiamanga chang turin PWD department changtu minister pu walal hlana lo somang pu speaker member zom tak pu si lian ngu lian chunga Longtlai West bill to MLA zona ka chana chu hetiang hian ye kumsang ni som ni pathum le som ni pali chung khan Longtlai West Assembly constituency hom chunga saski na tho aoma chung tu chu improvement of approach road through Korthindeng WRC area kilometer nga le point nga le construction of Mautang to Borogui Suri kilometer nga thuite anni improvement of approach road through Korthindeng WRC area nuaya heng na te hi tho ani pakhatna internal road pavement approach road to PWD rest house at Sonhu na thok tu chu pu F lalkai sanga bazar veng Longtlai amount cheng nuai ruk le sing sari patnina construction of side drain near Piang Liana residence at Molbu L na thok tu pu F lalkai sanga bazar veng Longtlai amount nuai thum le sing ni pathumna approach road between PMGSY road through Konkhwa nathok tu F lalkai sanga bazar veng Longtlai amount chu noi sari le singli ani palina construction of PCC pavement from Nimai Chandra house to primary school at Ngun Lingkhwa nathok tu F lalkai sanga bazar veng Longtlai amount cheng noi li le singa construction of Mautang to Borogui Suri nuaya hian heng na te hi tho ani ve thunga pakhatna construction of culvert at Berama Tuikhur to College Veng Road Longtlai na thok tu F lalkai sanga amount cheng noi area panina widening of road from Paithar to Sitang Pui na thok tu F lalkai sanga amount cheng noi somni pathumna construction of Ling Road from Upper Saika LL na thok tu F lalkai sanga amount noi nga palina construction of retaining wall at College Veng Longtlai na thok tu F lalkai sanga amount cheng noi kwa pangana construction of Ling Road from Sontlang Pui to Huai Lui Chua na thok tu F lalkai sanga amount noi somsari le pangate anni contractor hi lalkai sanga bazar veng Longtlai ani pu speaker azona dangka kasang ngalangem zo khami zale pathum chu khani cheng tiang ani lo chuanin kan minister te in pa cha lok le zobel na zo turin azo na nei tu pusing one mun lian chungai lo somang pu speaker ka zobel na ka zobel ma ka bin sang mai se tha ka zobel na tan chuan ama poina nei thawa star number zale pakuana a soi khel a soi la chiang thawa
suta kan zo du chu tối thế ni maya World Bank Road song te tu bung tang south kong hi ti ga nge na hi tan the ani ang ti zo na zo bang na pakhat na ni apan hi na chuan PWD Nuaya Saski Project 2022-23 chungin Longlai West Constituency hom chunga eng na tenge thove ni khoi muna tenge heng na te hi mi pui wan tang in an hlok puin kan hria em ti ani a kha zo na kha min sanga kan zo bel du em em chu khang na te kha tho tan ani to em tho ani to em na kha lungoi thak takin nan thok em ti kha ka zo bel na ani a chu ti rol chuan he surkhar thar hian engangin nge kan minister zong tak hian PWD minister hian malak kalpui atum pakhatna chuan quality control chungchanga enganga malak nge tum ti ka zo ta apanina chuan work monitoring chungchanga angin nge ma lak atum tina patumna chuan restricted tender atam em china hepo hi ni fek ani voina mi zong zong kha ka kan bial ve te chau 37 Longlai West Constituency chunga mi chau ani a tunan chiar chuwa kha mi pui van tang lam tan a in sum siam na ani ti alan chian na chu contractor pakhat ming vek ani a kha kan bial ne kan he chiang ve tok ani pu speaker chuan chuan khang ang na atekha lo thok thalo ta sela engtin nge malak atum ti te pokan zot bel du'a tin kan sarkar kalta kha in thandon kumania thandon kuman che dan kha a kat thian te hen benglo sungong deu sela benglo hup se arab tha kani ma son na lamani lo ma se sumunga awangin kinna ni chuang lem lo ti ero chu alangin ka ria vainia kan sarkar lo ding hi asaski posem velo SCDP posem velo rekso permit posem velo two-wheeler permit posem velo kan diloma asem ho kha tla deu nualani engpo ni se kan zo du chotop na tan he sarkar thar hian saski malak na chungchang ani mo PWD malak na department enkol na hian khang ang ka zo na te quality control chungchang te le works monitoring chungchang te le restricted tender chungchang te sarkar tharin in than mai lon zuar nang kha kalpui in tumem tuna min han chan to na ta ka te kha na an chan vek to em an thok zo to em ti te kan zo bel ni e lo me zo bel na zo turin champhai not bill tu zong tapu H ginzalola lo somang ole pu speaker kalome kum tam tak siam that to lo kong chelu tuk mai khozol changar rabung inkar hi kanei ve a te bial chunga khian hei hi sarkarin ma min lak sak thengem ti hi pakhat na ni sela pani na champhai kho pui chung hi konga che khop maya mun tin mai hi che fai vek maya heng te po hi sarkarin ma min lak sak thengem ti ni le ta sela pathum na vapara changa murlen kong hi PMGS ua in kan lai tlang to ani amaro chu black top kan haba ka hei hi kong poi mo tak ani a achan chu murlen sanctuary a hian foreigner te le state danga chang te po khan local thina tourist tam tak kan hip chan ani chuwang in heng te po hi black topping min ti sak thengem ti ka zo na pathum na ni le ta sela dena dol le kan soidu le chu PWD anga kan malang na big tin highway anga te pon yang chu sarkar hian kongil zo hi kan siam thengem ti hi ka ngai tu na lian thin khop mai kong tam takhi kol deuin kan siam thina tlang sang tuk vak lo te pe chu nor tlang mai the hi tam em ani tin kor thuk vak lo te pe chu han fi la khatia kong mar tak nei thei kan ni a chu wangin khatiang zong khan sarkar hin ngai tu na kan nei thei to ngem sustainable parameter ani heng te hi thil poi mo to pani wangin kong pui ngil zok hi sarkarin
kan ngai tu thei tong em ti la hi kan zona ani e kalome zobel na zo turin pu a roaming le thorang bel tu member zom tak lo somang pu speaker kalome pu speaker ka zobel na main assembly ka voi khatlu ve na ni ya tun tram hi dan le dun ka hriat ba ka omani chuan pu speaker I thune na hnuai om kan ni ya minon khak mai tura ka nga ya ek an star question pot huya zobel na pot hui de ulek dona tin zona hi du a zo theinin ka hria a delhi apo kan training khan Mizoram MP a India ram MP disqualified masak ber nang mani lampon in zo tho kha pu speaker chu wan chong ka zona te hi engemo sei deu ni pon khongai takin PWD minister kha min lo chin chia saksela thatakin voina min chanvek thailo pon ziakin min pese ti kha karon ngen ma sani in kha khai lo in zo tum phot mai la pakhat na pu speaker saski 2023 to 24 hi laps thayani em panina ani chuan sarkar hian lapse poi ati em pathumna saski lon pung omlo kum somnga nuaru tur hi tun tum Mizoram sarkar hian tha ati ve em palina ena saski sum manga na tho tur dan ang thlapatender chua contractor than fel vekto LOA letter of acceptance pek vekto agreement sign to work proceed turati vekto contractor te hi ten var bala la thoklo tura an hril thin hi sarkar in ahriat puyem ten contractor then khat na agreement amount an nei zong var ba thok veklo tur an hriat tir le tho tur tho phalbik an tender chungami an hril hi sarkar ti tirani em ani chuan PWD te hi ziakin sarkar in instruction apm sina achunga zona khi adika verbal instruction chua in pek ani chuan sarkar hian te rule kozen tir angin in ti tirem ni dina contractor te hian na tho tlai oblik thailo chana hindran sa te puta se extension of time an pek nge angai don sia in lo khaple mayangem pangana ena kumin san hi somni pathum somni palia saskia sum lo lu to hi uc sanction tu ten hena pek vekman in tumem pangana bina tuna contractor khan to te hian an na hi thokzo tho an tum melina langsia tuna sum hi alap spal ani point sarkar in arul tho angai don sia saski sum local le tura tangin in rul don emni sina pangana sina pu speaker saski fan sanction hi state implementing agency ne na sarkar hian azom thungin a release em chin chiangai na om tolo pu speaker pangana dina saski lon guideline hi sarkar hian zom in ria em pangana ina pu speaker contractor te 50% supplementary agreement site to viau lo mo zia ka apek lo chuan adikem chuan pu speaker kha dan lo ka ti ni chuan adan min ko chho sakhram ro ole pangana f na pu speaker bill of quantity BOQ te department in reconstruction thatle mek ne soi hi adikem parukna sarkar hian interest deposit certificate le utilization certificate hi tun kum sang ni som ni pathum ni li hian pek tlak vek man atumem pasarina ena niruk khakwa sang ni som ni pathuma saski fan first installment yang an chin chuan zo pakhata 46254.9793 lakhs sanction to hi ni som thum pakhat sa ni som ni palia manzo turati ania manzo ani theyangem manzo man ani nilota sela engtien nge Mizoram sarkar in malakatum bina atopna ber pu speaker atopna ber dottu ni pu speaker bina saski guidelines hian tuna sumhi manzo ani lo chuan second installment le 2024-25 fan tur ati boy theini in atar langem ti khani sela atopna ber pu speaker kan chief minister hian ZPM sarkar huna chuan
PWD Quality Control Division hi CMO wa kan attach chang ati thina hai hi attach ani to em ti kha ani e pu speaker kalome le tampio maya kan concern minister khan in tun tuma chang nat lo ni point rin tem lawanga chuan hei zora pathum kan la to a mara chu kan group leader BJP group leader kha phar ve tlak maya ni hi a zom rio bain la le ram te ngu doctor ke be chua se habil tu Post Speaker Kalome. Siha District Noya Saski 2023 atanga 2024 chunga na tho hi Anstar 3 kan ka zota aron chuak nual maya Post Speaker. Heng na te hi lat heng na la tho lo te hi sarkar he na cancel don nge cancel lawang ti ka zo na nia lo cancel ta se eng tia malak zel nge tum ti ka zo na ni e lo mo me fel nat mai mo kha chu zo la kan zo khan thei ram chuan in member ten ni e chople chila in zo hi ne minister tan po a han react nan lo tur ti hriat ang chia hi chuan in thiar film thei ram ramila lo mom khopang chuan hei zo na ma salama mi ICT chungchanga kan tirial bial tu member zom tak in zo na ti sual ni lo mo tia ron soi project engza nge tender chana ni ti chungchang kha chua ni ti zok tu ni lo mo ti kha he original script kan na lo thlenga zona hi chuan open tender restricted tender le open tender mangin project engza nge tender chana ni ti ani mi mai kha chut sual pala ni mai the zo na lama khan kha kan clarify ni lekha zona ka ki tam khop maya kan PWD minister PWD chang tu kha a thei ang te chang turin kan som do na nga thei ba kha chu kan phut lawanga a chu le tha ti le na kina ziak te pon lain chan thei tura ngai la thangai lo somang Post Speaker zona kha athan ne mangreng dewa pon secretary anga kan changa pungun lian chunga zona kha World Bank Road chung te chu so to bungtang sau ti chung sang kha tinge na tran theng tian ya tun din mona bungtang sau thong siam na tur hi malak na te siam alom lo amaro chu survey te nein detail estimate te han siam trin chu ani ani in pugin zalala khozol le rabung inkar tun ministry hi kan van doina ang rang kong si hi kan ro chunga akhoi lai mai kong thom lo moti mai tur hi ania sarkar ma sa te kha ding ve box se enge mon lo ti thin ni tu na po i velo ma tang in kom se thulir mai kan ngai tha member zom tak puro ming thanga han roming liana han zona kha atam khop maya appointed te chang lo in essay typing kan chang tiang saski hi special assistance to state for capital investment tiania India policy ania loan ani tichuan sarkar chuan in vaibel se zanga minron peya chuta chuan PWD in kan chang tambera department train khat sport department te health department te tourism department ate po hemisaski hi engmachin an mangbok ani saski a controversial tak na sanber chu in thandona anrun pek wangania hemi saski sum hi October ni ruk sang ni som thum le pathuma expenditure sanction hi sarkar in adong chawani tichuan October a chuan in than boro kani to election an puanga tichuan model code of conduct kha enforce alo ni ngalta saski chungchang am balak na zongjong ka top vek ani lo theilo ani hemi ma de hian engemaw za chu process manania ta chuan agreement te signa letter to proceed to work te po engemaw san chuan an dong manani amaro chu model code of conduct enforce ani china ka chuan top ani ta
December tha in than kan zo result lo chuaka apok dura hetilam om jong khal lam kan kal hetilam om jong kha hetilam an kal ta tila dang lam ta ni o ordar pakhat mal hum lo khan hum ve ten dua ti chuanin kan han zira ama work order pe mai to tura sarkar file om jong jong chu kan sia dangin til poi de mai chu khesa ski hi election fund ang campaign fund ang tia ta man tumna ril ru kha party then khat ril ru om tla tani chu wangin asset capital investment ani anga asset siam na lampang ain in thanna chak tumna tu te ma pui poisa pek wa tumna campaign fund ang de kha ngai to na alian viawani Speaker, point of clarification. Khongain khatianga soifia nilo khan ka point te kha voina chang thailo ni pon jiakin min pe thayem. ai point ko chang don ram pu speaker Minister Khan chang don nia chang lawang ti polom chong lo han ti chuan kan han en chianga thil fel lel tam tak aum ve bok ani an thiam om thowa in than don thil ania thil la ti fu vek thailo phoi loi tak te po om ve theya en tinan construction of football field at Maubo ti chum daw ta ni chu ta chuan noi zathum samli an da ta chumi noi a chuan in na ti sang sang kha Maubo field sakna tura tam khan nursery school siamna te slap kalvat Maubo siamna te wall link drain siamna te damveng Maubo siamna link drain siamna te BSUP complex loipomi siamna te Harilimbu house loipomi siamna te volleyball court siamna te middle school playground siamna te katiang kha thiltam takha construction of football field at Maubo ti noi khan om ta ni tin pakat le chuan construction of approach road from Parvatui to Zopui tiomta construction of road from Parvatui to Zopui 6 kilometer and there so minoi chon Pailen khua ta thoturte dilzol ate saitha ate chaltui ate pukjing ate Parvatui ate Truazol ate Rulpui limate Ailong ate West Lungdar ate Khorinhim ate na kha ansem som ta vak mai ni chung chu ania asset siamna angkong kha akolo akokro le chung ania wang chuan sarkar in thla ka contract thokai lo ten thoven dua bokor dar humai lo ten hum ven dua cancel theidan om lomi ti ngai tuna lian viawani amaro chungun taken kan ngai tua kan ho tu pa kan leader hianin bokor dar hum tole na lo tran tole ka tengang ka chu tu ma ilu ilak sak longu kalphung tharin kan kal dona chu wangin ka tenga process lo om to kha chu thokro se i chu pui longu ti kha athutluk na ni chu wangin party then ka ti chuanin lom thu soi te poin ba hian ka ria nge na ti chuan keinin kan an zir chunga model code of conduct enforce alorana keinin achip sharing kan an zir vea til ni phung le om dan kan ate kan finding chu kha kha ni ka ta kan hun kha alo du ve bokani tin he poisa hi mars disam thum pakhat thlenga man zo tur ti ani ti chuan finance lama tangin lekha kan muta expenditure sanction noi zadi le somruk paruk om to a hian na hi in khung vek ni se achan chu second installment hi kan mungeng em ti hi base ni si lawa antia ti chuan noi zani le somruk paruk chu crore zani somruk paruk chu ke manin tu man chu pui loin amma na local to angkhan an thok don ani kini chon ti thaga ni ti ve kan party poni lo ruling party lo ngai lo na tok ve chak mm kha kan do ha ta ni chu wangin khatiang kha thilom dan ania
second installment hi a local nge nge yang ti kan chiang ngam talo ni kan chiang ngam lo wang na lo thok to le la tho tu te po prioritize an tia poi mo dan in do tin ti la tren ka chu na lo tho to zo lek lek om ani tren ka chu la tho lo pon om ka ngang ka a poisa ina a dai turin first installment kan muina a dai turin semru langai ta ni chu kan ni dan phung kal mangani tin saskite local ni chonin sarkarin aman dan tur asset mumal tak nein asset mumal tak siamin kan man karinga tikhanin kan chang ni te se quality control chungchang khan kan ngai poi mo em quality control chungchang ti chang thluna ti chakpo kan tumani Ipo muna kan quality control office ka fakal to khol sa tak tak kan ne amar chu men power chungchang ate du thu samala nilawa kan ti sakang quality control chu kan ngai poi mo khop tin alela ma chon kan vai yan quality control kan ti thei chin om MLA te PWD ten kongan siam le ka tiang ngan na to rim rim kha quality a thato kem ti te po hi kan vai yan in quality control kan tok tein ka sia kan chief minister in ngai poi mo emema quality control tuna po monitoring cell monitoring committee indina chung chuanin amuna kalin na thatle thatlo te pon endona na thatlo chuan an siam thale turin an siam that ma chuanin bil te po kan pelong tingam kopin decision kan siam ani chuwangin quality control hi kan ngai poi mo ti kha kan soile do ni vapar mulen kong black topping ti kha PMGSY scheme masa ni in hemi ti hun lai hian black topping hi atel lawa PMGSY 4 tho ani huna tel turin rom mana ni ti kha ka chana ni ka chang ki memo pu speaker appoint chuanin chan zo vek rol ani lawa katlang pui ni se speaker ka zo na la chalo ku be chua zo na kha ngeni pu be kha pu speaker ka zo na po min la chang kim che lo de min ka zo na ale pu speaker kan thil salenga nang makal tlangin sia district asaski atanga na rang answer question number 3 akhan ka lo zo ta chan na ka mu to a khang ho la tho lo te kha cancel ani don nge don lo eng tia halak tur nge ni ang ti kha ka chan ka zo na ni Speaker, point of clarification expenditure sanction omto akhanin adjust factor kami dai khan na kha siamani tani poisaina dai lo chin khawm ve a chu wangin poisaina dai chin chu la tholo po ni sengin 53% expenditure sanction omto angkha chon tho ve kanyang Speaker, point of clarification pakhat ka zo na kha lo wa intinga kal pui ani lo zo chang dai maya restricted tender hi kan ho tu pa kan leader hianin a tha ti lawa tu ma ta nei ta kan local pu ya kha atam theyang ber open tender pek tur ti ani amaro chu restricted tender pek lo thei lo hi om ve boka chung chu danina phanang zelin tin restricted tender pek ani don chuan ama kher hianin ka hre tur ani ati pu speaker ka zo na PWD quality control poi mo na kha ka zot lo wa poi mo na chu kan hretlanga CM office a attach ani to MT lai khani atin point tam tak karon zo na kha chu chan sen role ani lo wa pu speaker ri sayang khan azia kin min pe thei se ka lo mo tang azia ka petur pon ka chin chia seng lo i soi rang sia speaker azia kin ka pe thei kan tum don ya ka du to ke op speaker talk view kan house leader in sai du ne no so mang speaker kalame heng na kalai endik tu tur hi project monitoring committee kan din to a chu chuan endik zel dona ta chuan party tin ai opo tel vector ani kha kan endik ho don ani mi pui sarkar ani don ani kan ti kha chumina adu du man thein tur chuan quality control division hi kan da ani chu kan
ฉากันเตียงเซลินอันนี้ค่ะกันโลวัตีหลอกเทียดินโปรเจกต์เช่นขัดชูกันเน้นดิกตีร์ต่อลมบกอันนี้ดินสัสกีหน่วยคอนแทคเตอร์โลนี่ต่อเตว่าก็ได้โลหุ่มต่อเตประคัดมากันเซลกันนี่โลข้าก็สวยเจียงดูอ่ะประคัดมา Bill of Quantity sign ลุยตีร์กันในบกเฮกลงอาไม่รอชูมีประคัดมิงินนานมัวอันหน่วยสักคอนแทคหน่วยงานหน่วยสอมปังอาปาร์ตี้ว่ากันมีสอมนี่อันนี้ตลับถาจงสิ่งอาจวนนัดถกเมียโลอันออกมาถกเนลนวลตอนออกมาจู่พอจู่ข้าคอนแทคเตอร์มิงกัลเนี่ยวางคานเอาไว้คานถกตัวงากันไงสักจอกนี่ตัวมากันตั้งเสียสักโลอาไม่รอจู่อันถกชาลวะอันถกมวงบกะตัว financial year ราลับสตูร์อันนี้ตัววางอินข้ามีมาอันถอมันโหลดส่วนที่ไงนักกันเทลutilization certificate กันเทลุไหลไทยดอนหรอวะ second installment อาเบสยอมโหลดซานี่จู่ๆเรียลังอินกันอุ้ยวิวจุงอินอัฐกตู้เต้นอันถอมีเอาโหลดส่วน second installment ค่ะ Point of clarification. Contractor to here. Contract work order mo. A letter of acceptance among them here. At home chung a duration account China. Come chung at len ma khan. Loti dang lam ngot thei pon in alang lo. What the roll chuan utilization a hi na zo to nuwa. The thak aningai lem lova. Heng PMJ at PM GSY at the port. Suvan Chuan Sorkarian, Kalam Zonka, Saktaka, Alapston, I do among Tailomni. Post Speaker can state fund Anilawahi, Saski Ania, guideline fund Ania, part 1, part 2, Sutianga, Ani, period, and Nene. Suvan Chuan, Kamitsunga, contractor 10, Aning Kungman Lo Chuan. แล้วถกโลปุยแล้วโซโลปุย utilization certificate เป็ดขัดกันตุ้มเวลดอสอยกันตุ้มเวลส่วนส่วนอันทอมันมีเอาโลส่วนหุ่นินอเลียมปุยอังตีกันเหลาทองอันนี้ที่นักคุณภาพชัดโลเพชวานินบิลขับเอกไม่กันตุ้มบ็อกซี่หรอวะสุดๆคือการมองอันนี้ข้องอินก็คุยสนับพวกข้านะอมเร่งอ่ะmodel code of conduct in อัพหัวเราเชี่ยขานถอนตุ้มสุงอ่ะลามิน verbal instruction นั้นเปียวันนี้แท่งอ่ะถอตีร์เราปนเรามานี่ถอตีร์เวกตูร์นี่ประคัดมาขับอันนี้เราถกจักเสกันดูจ้ะจู่ๆ contractor จงปนเราเทโรเสทีนเฮติอาตัวน่ากลายฮีดิกตัดชวนสกัดมาใส่น่าอัฐันเตวิคันนี่อ่ะไอ้นินเองมากุดนันทากลวะข้ามีเต้นอันถอดชัดโลอวังคานกุมทาราสัสกีกันดนตูรีอังฮงโดนเอ็มตีจอนนักข่าวมาอังฮงโดนโลเนี่ยไว้เบลสิจังอามินวันเป็ดตัวCirculation number zale palina kan kalang UDNPA Department di khanin tu nami PWD changdu department zona le chhan na chu zawa engpo ni se zona kha tam mai kha thiang kha thil thleng ngai ni pon ka shelawa amaro chu ziakin fel fa taken in chang tur angai tela engpo ni se an zona han zot le chhan na te kha kan lo chik chuanin sarkar ma sa hi an lang lo theilawa chan chu tun sarkar te hi an lari lo em maya an na tho thalo an contractor thok chak lo te haron lang chuak le ta ni chu engpo ni se khati jong kha tung tum video chu ni le phot te se